Ҫурт-йӗр тӑвасси, ялсенче бизнеса аталантарасси, урамсене тирпейлесе илемлетесси. Муниципалитетсенче ҫулталӑка пӗтӗмлетнӗ май яланах ҫак ыйтусене хускатаҫҫӗ. Паян Ҫӗрпӳри ларура вара халӑх эрех-сӑра ӗҫнине, уйрӑлакансем нумай пулнине те сӳтсе яврӗҫ. Тӗплӗнрех Надежда Яковлева сюжетӗнче. Ҫӗрпӳ хулин кӑнтӑр районӗнче халӗ хӗрӳ ӗҫ пырать. Федераци ҫӗрӗсене хула территорине кӗртнӗ хыҫҫӑн кунта ҫӗнӗ ҫуртсем ҫӗклеме пуҫланӑ. Иккӗмӗш кӑнтӑр микрорайонӗ 20 гектар ҫинче вырнаҫнӑ. Кунта нумай хваттерлӗ вунӑ ҫурт тата 16 коттедж пулӗ. Ҫурт-йӗре 2018-мӗш ҫулччен туса пӗтермелле, анчах строительсем виҫӗ ҫулта вӗҫлесшӗн. Халӗ кунта пӗр ҫурт ҫӗкленет, тепӗр виҫҫӗшӗн никӗсне хываҫҫӗ. Микрорайонта юрӑхсӑр ҫуртсенче пурӑнакан 11 ҫемье валли хваттерсем палӑртса хунӑ ӗнтӗ. Вунтӑваттӑмӗш Надежда Яковлева катаҫҫӗ. Паян Ҫӗрпӳ хулин кӑнтӑр районӗнче халӗ хӗрӳ ӗҫ пырать. Федераци ҫӗрӗсене хула территорине кӗртнӗ хыҫҫӑн кунта ҫӗнӗ ҫуртсем ҫӗклеме пуҫланӑ. Иккӗмӗш кӑнтӑр микрорайонӗ 20 гектар ҫинче вырнаҫнӑ. Кунта нумай хваттерлӗ вунӑ ҫурт тата 16 коттедж пулӗ. Хулана малалла аталантарма 98 Та вӗҫлесшӗн. Халӗ кунта пурӑнаҫҫӗ. Ачасене шкулта ҫеҫ мар, халӑх хушшинче те меллӗ пултӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ кунта. Ҫавна май сывӑ ачасемпе те туслашма майсем туса параҫҫӗ. Хула шкулӗсенче вӗренекенсемпе акӑ час-часах ӑмӑртусем йӗркелеҫҫӗ. Пирӗн ӗҫе вӗренсе тухакансен ӑнӑҫӑвӗсем ҫирӗплетеҫҫӗ, теҫҫӗ вӗрентекенсем. Акӑ Раил Чапаев халех олимпиадӑсене, конференцисене хастар хутшӑнать. Ҫакӑншӑн вӑл республика Пуҫлӑхӗн стипендине тивӗҫрӗ. Юлашки икӗ ҫулта шкула юсама тата тӗрлӗ оборудовани туянма бюджетран 20 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Укҫа-тенкӗпе ӑнӑҫлӑ усӑ курни классенче, пурӑнмалли пӳлӗмсенче аван курӑнать. Меллӗ, таса, хитре. Ачасене вӗрентмелли ятарлӑ хатӗрсем ҫителӗклӗ. Ҫӗрпӳ район больници вара юсав кӗтет ҫеҫ-ха, тул енчен те шалтан та ҫӗнетмелле. Проектне хатӗрлӗр, май тупӑпӑр, терӗ Михаил Игнатьев. Ҫынсене тухтӑрсем мӗнле йышӑннипе те кӑсӑкланчӗ вӑл. Тухтӑр патӗнче черетсем ҫук-и, темиҫе хутчен килме тивмест-и? Питӗ лайӑх йышӑнаҫҫӗ, яла пыраҫҫӗ пирӗн пата, пире лайӑх пӑхаҫҫӗ. Мӗн нумай килсе тесе каламарчӗ паян? Паян мана ятарласа янӑ анализ пама. Ыран хамӑр пата пыраҫҫӗ ытларикун. Пурин те диспансеризаци тухмаллине, ку чирсене вӑхӑтра тупса палӑртма май панине каларӗҫ. Ҫитес ҫул районта виҫӗ ФАП тумалла, ача сачӗ, тасатакан сооруженисем хута ямалла, шкул тума пуҫламалла, хулари мӗнпур урама ҫӗрлесерен ҫутатмалла. Иртнӗ ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетнӗ май кӑҫалхи ӗҫсене те палӑртса хучӗҫ. Районти ҫынсем хушшинче ыйтӑм ирттернӗ хыҫҫӑн чи ҫивӗч ыйту эрех-сӑра ӗҫни пулнине палӑртнӑ. Кашни тӑваттӑмӗш преступление ӳсӗрле тунӑ. Тӑватӑ ҫулта 32 ҫын пахалӑхсӑр эрехе пула вилнӗ. Пушарсенчен пысӑк пайӗ те ҫын айӑпӗпе пулнӑ. Статистика та ку пысӑк инкек пулнине ҫирӗплетет. Ҫемьесем арканнишӗн те чылай чухне эрех айӑплӑ. Пӗлтӗр Ҫӗрпӳ районӗнче 270 ҫемье чӑмӑртаннӑ, 130 уйрӑлнӑ. Халӑх йышӗ те хальлӗхе чакать. Пӗлтӗр ҫуралнисен йышӗнчен 40 ҫын ытларах вилнӗ. Чӑн та, малтанхи ҫул ку уйрӑмлӑх тата та пысӑкрах пулнӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков.